Эмир, как всегда, недоволен. Ол аңқа секір бұл жаға. Аяз. Қолыңа қойыр бір жақ жатсаң, болды түшесің. Жөн емі. Ол. Жөне қолын қойырсың, бол түшесің арқаған. Давай. Тебе касается, ты панцкотный. Закрывай сюда, эй. Эй, сюда закрывай. Нарыстан чысаң че? Аяз. Да, готов. Давай. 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 Надо 2 секунды. Давай. Да что ты так?
Давай. Thank you.